a sick bed. Yuh inna yah act like macaque inna yuh kin. Is yuh draw dis yah? Yuh tan till dis yah look good, man. If yuh think yuh a stay in yah dis summer yah and spend up my blood siege yah, yuh mek a sad mistake. A straight down a Edna Manley College yuh a go from July 1 to July 26. Yuh can choose dance, drama, music or visual art. Maybe dem can fix di two left knee dancing weh mi see yuh inna yah a gwaan wid dis morning. Hold on a likkle. Peaches, mi need 35,000 fi send Princess go down a Edna Manley summer school, yuh know. Mi seh, di gyal can draw and dance, yuh see. Yuh waan fi see how him draw mi out yah so wid mi cup? Nuh worry yuhself, man, because if mi pay him by June 26, mi only pay 31,000. Wah yuh mean by yuh only a do it if mi keep Peanut fi yuh? Den after mi try pressure, yuh waan Peanut and Princess end up in yah today, yah? But yuh see mi cheese cloth dis evening? All yuh do a send enough money fi send him go a summer school too, because him a 7-year-old, yuh know. Him can go inna di Kalaka, di Kala, a wah yuh seh him name? Di Kalala Raka something something bout scope. Princess, go mail Edna Manley email, skeep@emc.edu.jm. Get up off my bed. People have di kilogram. Edna Manley have cheap program. Yuh see when unu fill out di summer school form, unu write di code John_Kenzie MC 2024, and den unu will get extra discount. Hey, hey, mi mama glad. Hey, Princess, go find something do. Papi show.